И дан деза. Сиянаш ю. Гуьмсера. Дехьа цхьа скважина йоцу. Дехьа ю Грозненский территория скважинаш, ма ю, шо Гуьмсернаш я. Гуьмсер мел Гуьмсернаш ю, Сиян цхьаъ ю, ахь бохуш ю. Юхчу хенахь тохара Гуьмсехь бохуш, юьхтан скважина ю, ши бош тӀехь ду. Бу, и дӀакъойран, и? Ши бош тӀехь долу и скважина юхкучу хенахь Гуьмсерчара юьхку. ХӀинца юхкуш ю. Сийсара ван, ван нефть дена, эцу метте. Ши бош тӀехь дерг Гуьмсерниг яц, иштта лаьцна. А вала до Грозненский ю бо, дукхучу цӀа. Дукхучу цӀа. Гуьмсерниг хӀинца ю бо, цхьа бохуш. Гьаре, гьаре, юхкуш ю бохуш, да? Дерг доцург ма дийцал, да? ХӀу, шама юхкуш ерг. Грозненский. А, Гудермесский скважина шериш. Вай телевизор дагойту дара вай. Гудермесский дагойту, Грозненский. Къойран вай ишин. За машина гайтей, юхкуш ерг, как раз лётчик такой, а? Омар, ай саг вай чу? Омар, тӀеяккхийтахьа реклама, юхкуш ма яра как раз. Оьцуш верг вер вац. Вала, хьан верзенг ю? Эй, я машинаш бӀаьрг ду, вай машинаш хьаяха ю, йохур йолуш ю. Совсиге, гужбани, со вар ву. А? ХӀара машинаш иза ахьа яхи къомари? Ас яхи яц, часто хьаяхи ю, бес хьаяхи ю. Ю? Хьаяха ю. Ю. Да? Наказание йохур йолуш. Мичара нах бу хӀара нах хӀинца къола йолуш берш? ХӀун нах бу? Хьажал, хӀара цхьаъ ву, хӀара, хьажал, хӀара, хӀара цхьаъ ву. ХӀара ву, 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 ву. Дохкуш ву, тӀе. Хьан машен ю? А? Хьан машен ю? Сан машен ю, а. Ну, ю. До дехьа ю, цхьа йоккха грузовой. Берриг тӀехь бу. Таккхи хӀара ба? Дара ву, хьажал. Са яц, со ву. Машен, машен ерриге, а ву, хьажал. Цхьа дӀахӀоттийна. Дари вон. Хьажал. Ну, сецел. Йо, хьажал, йо. Йо, йо, за руль вег вон. Бу берзинги? Бу берзинги. Ша дикка ду. Ата хари вон. Шу мичара ду, зер? Ойсхара. Ойсхара ду. Шу волчу ду. А, мурдаша волчу дер дацаш. Забо, мурдаша ма бехвелаш. Мурдаша бехвеш ву и базабо. Ха, ай, дел на аса, гумер дукъана. Ох, хавала шу е, дагу шу, шу. Да, шу, шу, шакал. И дел ва, махалас беш ва, Ахмад, и мула ушур ва, ва. Шен волчуьнга сацаве ала, лаьцна ву. Цхьа вош вац и сам, разговор. Масийтта вош стаг ма ву. Масийтта ма ву. Ой, сосед, масед. ХӀокхе вохи нах ма буьйцу, йохьуш вена, ца вена, шениг ца сацош. Иза карва, хьалацар бе дуй. Вай шен друг, бено, Масхара. Мича ду? Доги. Иштта къасту. ХӀинца аса сурт дац хьалаца йонаг? Деза, хӀара беной, цуьнан сурт хьалатугӀу, шен зелёный некъар бу моьттуш, бобеш, рик тухуш. Бено ма ба, бено вац? Оцу чохь вегу ма? Вац, и шофер. Эх, КамАЗ ма ю? Бено вац, во. Ва. Мичара нах бу уьш? Нах, Гимци районери, Хьалари бу, Бенгри, Косилкри. Бу. Собар де, Рамзан. Собар де, нефть дохьуш бу, хьаьрца баха. И нефть мичара дохьуш ду цара? Нефть дер ду, вай мехкан даьтта, скважинаш чуьра хьа а веза. ХӀета, собар де, хӀорш хӀун бац бехке, цхьа хьалуш берш бац бехке? Эмма ю бохуш, цхьа хӀума шу-кх эцна соьмах бохкабелла нах бу, аса бахой. Цаьргара хӀокхара соьмаш вай хьа оьху, ю хьа бохучу хенахь, хӀокхарна юххе ховше, кхин эхь ца ийцаш. Криш беш ду тхо бохуш, хьа а боху, уьш оха тухуьйсу. И деш. Оцу хьерабевлла нах, стам беш. Криш хилла царна. Я эхь деш стаг ма вац. ХӀара кехат, хӀара машина шу ма йоцург ду. Кхуза биъ зуза, дӀа дехьа чу цхьаьна ма. Хиттинера. Дайла хиттина, хӀара масала. Хьадаьккхинарг. Это 500 тонн хьадаьккхина ду. Ду. Государство, Али, то нефтеперерабатывающий заводе дӀадахьийта. Ай, оцу чохь нефть дуй? Ду. Гружёный ю, полный берёт. Аш сийсара бу, буса дӀакхоьхьуш берш бу. ХӀинца цунах хӀун ахча дер оцу бочке? Эрча йира иза? Примерно 1,5 миллиона. Миллион рублей ахча ца ло, дӀасаелча. Миллион рублей ахча. Со миллиардер, да, вижен ахча. Вижен ца. Миллион, да, со 200 тысяч, да, он просто ХӀинца шу гӀийла долу дела, дерриг нах хӀаллакбан безаш бу иза нах ца кураба. Хьалха йолу, хӀорш оха хӀунда совцийна ду хаьа сайца? ХӀа. Хьалха болу том а, тӀура Ӏаьрбина тӀе нагарлацийла баа ца мегаш бу, кхехка а беш, хоза порошок чекхбаьккхина. Молуш йолу шуьрий, собар де цкъа, ваши. Хьо кхайкхина, собар де. Со висталла ма вац. Цхьаъ а ву шу висталлаш. Молуш йолу шура нефть хьажа вогӀуш хуьлу дуй бий, бенара цхьамма. ТӀаккха бежан чоко йий, хьайоккхий, дӀакхосса йийш хуьлу баха, хӀунда аьлча дыхание чу ийзина хьожа. Положение ю баха. Иштта бала бу, хӀара мохк хӀаллакбеш бу хӀара нах. Вайн тӀом ца оьшу, пока хӀорш мел ву. Цхьана дийнахь саца ца даьлла, дӀадаьлла. Хьадда-веддар ца валийша. Хьо вистхиларна, муха хӀунда дийцахь ца, Дела, гуш ду хьо. Дела, рахьмат ва. Дела, Рамзан. А? ХӀун тӀе ца ву дара ас, Рамзан аьлчун? Дела, кхин тӀе ца ваху ма, да? Массара дуьйцуш дерг и ду-кх. ХӀинца. Хьалар нажуьйртар. О, да, массо а вар, да, хӀаллакьхуьлуш ду-кх вай, саца даьлла. Чоко, устагӀа чоко, бен-бен, чуьра хьаяьккхича, Ӏаьржа кара йо баха. Бакъдолуш дуй дагӀа нах дийца? Хар каддеш. Действительно, да, метта долуш долу, устагӀа. Ша дика де хьуна, тӀехула тӀехьаьжча, вай негарш санна ду, Ӏаьржа делла, тӀе устагӀа ма ду уьш, на самом деле. ТӀера Ӏаьржа белла. Оццул тӀе буьллуш гур. О, кхераме хьал ду-кх, ша дика, да, хӀокху кхераме меттехь. Бераш сагӀана галдолуш, бераш. Кхин цхьа хӀума ду сайн церан. ХӀа. Завод чу нах буй, къайлаха вовшех лечкъа а лечкъаш, Махачкала а оьхуш, шаьш даьккхина ахчана тӀе кхин ахча а тухуш, лечение йиш. Цара шаьш хьадуьйцуш. Шайн вредный долуш да, йо? И оццул вредный долуш нах таханлера сом бен ца гу, кхана шена хин долу туьма гуш цара. Хоть ты ему обещай, хоть что, всё равно кийча бац. ХӀара боху иштта. Мичахь ву шу командир? Мичахь ву? Штаб чохь ву. ТӀаккха хӀинца хьан? И машина яц? Шен собственный яц и машинаш? Оццул нисделларш мичара елла шу, йолбой? Бутылки сдали, купили. Дукха собственный яц. Фиксированный кехат шуьца. Ӏедал пачхьалкхан машинаш приватизировать. Шен прихватизация. ТӀаккха со де, Рамзан. ХӀинца уьш дӀахӀуттуш бохуьйтур бу, хьан леццера уьш? Первый случай, нефть хьадаьккхина дӀабохуьйтуш. Лаьтта тут нефть ва? Ца ду. Пачхьалкхан пайдена дӀагӀур. Вай гӀала дӀагӀур. ХӀун баьккхина хилла хьо вай нахала Ӏедал? Хилла. ПаргӀато йоккхуш. ХӀекхайкара нефть кхиайта. Хьо мохк гуш ду шуна, шуна? Ма цара бехдина долу некъаш дий? Цара хӀаллакйеш йолу могушаллаш дара. Хьо сирвиша дагойтар ду вай рокъ? Дела, оха. Вторая программа. Скважина дӀа олу хьан. Ну, программа, сейчас мы гамгойтар, мишка. Хьо нефть вуй? Вац. Хьан мила машина хьаяьккхина? Ара, шестой, кисинга, да, лефт. Вай мила машина хьаяьккхина? Мерседес. Со ву хьайоккхуш. Хьо хьайоккхуш ву, дехка мила. Лалуш сал ахча, ками хьайоккхуш. Со ву, со. Ахь чо дукха дӀа ду, ахь ца хьуш дохка хьу. Хьуна 500 рублей, ас тойнах делчи, суна са йир йош нах, ата шу ца ду. Цу, ас боху, иштта кхоьхьуш ду, даржа, вот хьо цхьаллиг цхьаъ даржа вац, хьо виг ву, балахь ду. Цхьа мила катоьхна, дӀакхехьа вайн бакъдерг, обочи, хӀара ца хилахь, дан хӀума дац. Тахана вайга сацаде аьлла, приказ дий. Объявить деш сан. ХӀокху агӀор нефть дац. ХӀокху агӀор нефть дац. И шофершка ма лела алар дехар дара. ХӀокху йолу хьаьжчий, ведчий, тӀемаваьлчий, уьш валуьйтур вац, я нефть дӀахьойтур долуш дац. ХӀара денна бохушний хьагӀерта. И хӀара денна скандалаш ю, спораш ю, кӀордийна хьех чекхбевлла, къамбелла нах хуьлу за рулём. ШозлагӀа хьо хӀунда веана аьлча, эхь ца хета хьуна, ца хета дера, эхь хета, со вогӀур варий бохуш, хьа ма гӀерта. Питана хуьлу, дов хуьлу, хала боху бу. Тоьар дара хӀинца, эхь хета а мегар дара, оццул хала яцара вайгахь. Халчу хенахь массара а даккха а даьккхинера, вайн массара а оьшуш дара, хӀинца тоьар дара, дукха дахарш. Хьан вен вериг, да? Хьан вен вериг, дуьххьара хууш ма ву. Сацбойла, тӀехьа чӀуггар хьайвелча. Первый раз. Автоматически чохь рычаг дӀахилла. А? Маса машина ю, Рамзан? Ялх машина. Рамзан? Старший Омар ву хьо, вуй? Омар, значит, командир части. А. Машина шу виш шорт? Буьйсанна Ӏагулина. Уьш гӀаскхашка хьаяххера дика хӀума йора шуьнгара. Хин цара нохчашна дӀа ца йолу дагахь ду тхо, йолу хьала. Йолу я дӀайоьхча. Ава Дудаев. Оса фото майна. Машина. А вон гайда. Специальный пропуск. ХӀинца доху ду вай масери. Центральная комендатура армии генерала Дудаева. Пропуск. Иштта хьалха пропуск шен для свободного хода. Шен бобиш бу-кх нах, шен командолла. Йо, уьш я, ахта. ХӀара хай хӀара бо. Хьан цунна, цунна хӀара. Ютту дина, да, хьалха и пропуск ю, ша дӀаволтур ма. Шо де? Хьаво. Хьан екъна, Рамзан? Шун подпись ма иза гами? Да. Командующий армией генерала Дудаева, полковник Радуев Салман. Командующий армией генерал Дудаев, полковник Радуев. Полковник Пиват. Омар Муху. Я хӀинца бригадный генерал вовни? Номер 10. Хьаьнгара яьккхина машина? Эцца шоферш, хьалха неташ яц, а воздух дӀаяхана, дӀабаха. Церан фамилиш, хӀуманаш, пока. Хьаьнгара яьккхина? Цу вовшах вац, вац? Вовшах вац. Заводе хӀума хашуьйтур йолуш яц хӀара берзалойн, совца ца яхаш. Яций? Делла яц. Директор заводе мощность, на всю мощность боху, нефть ца тоьу бохуш Ӏаш ву. Акхаров кхачийдур бац циге дадам, шайга дала, цхьаъ а. ХӀара берзалой иштта ду. Я яхь хеташ вац цхьа, юьхь яьккхичи, яхь ца ю. ЦӀончо ву? Тегар ву цӀера? Шуьра, мича ду? Ткъа кхочуш ду? Эр дац, хьан вуьшта зима хета хьо? Молодой, ой, молодой. Шуьра ван вер ву? Шуьра ван. ТӀаккха? Сайпер ву шуьра. Аш мича ву? Сайпер. Гинца ву? Нобель Ӏаш ву. Гинца Ӏаш ву. Хьо мича Ӏаш ву? А? Со ву-кх Гинца Ӏаш. ЦӀера мичара ву? ЦӀера Сеснара ву. Сеснара хилла хьо цкъа? Хилла. Хилла. Хьо кхузахь часть служить деш ву? Ву. Дела, кегийчу лер муха бахьара, Рамзан? Шайтан догӀаниг немцо вон, и тӀе вахта. Мила ву немцо? А вон, немцо вон. Хьалаьцна вон. Хьалаьцнаш бовдар. Машина хи хьасал ес, камера. Машина да вот, шаьш кӀелхьаран бала, белгӀай бала, бала. ХӀара ван сиаган хӀара мила ву, хӀара Ӏажам йолу? Ву. Да. ХӀара кӀант мила вара? Вегар машен хьаяьккхина? Цуьнгара машен хьаяьккхина. И машен бензин дика цуьнан юххе? Ю. Ю бала. Велар вон. Мегар. ДӀалозийра машен. Сида, хиндре, вот сага. Маш мак зура, а яци? Со кхо де ду тӀекхача. Хьо муха йолу? Цхьа кино яккха со. Яккха цхьа хӀума дуьйкхи? Ниссон севан томар би хиъна дац, севан хиъна, нажмулис вами энис векиш.